enyumba yahe. Raha redja ndjia ma sponsors, ze institutions, wa rikubalia hamwa ye organisation événement inu, Forum Invest Immo Comores. Handani ye ma société mbili, Yas Mvula, opvao watsaha zisamaha zahao, ele shirika la raru, lilo sponsor platinum ya événement ni Banque Centrale des Comores, walo pvao hamwa ye séminaire, ilo Palais du Peuple. Ensuite, ngasina ema sponsor rawapara gold, ani dhahabu. Trendwa ni e banque, mdjuao pia, Meck Moroni, ilo représenté par le directeur des opérations, monsieur Ami Loban, e directrice pvahenge ya mwe séminaire. Na ye Union des chambres de commerce, par le président Loban, l'ex, on espère futur président. Et ngasina ema sponsor silver, walo la société SPMC, monsieur Nagib Ben Darwesh, ya Loban, ne société AMC, société AMC ya construction, et également la société Amana Assurance, opvao wama sponsor. Wapvasa inu, ngamdjo mwelezani namna mpango udjokaya, ngamdjo nika e parole, ma sponsor walo représenté pvanu, ni mndru, tsukana 5 minutes. Ensuite, eka wasa wa intervenir, ngaridjo fanya intervention wananyasi walo à distance, apvo rilalika invité yaka mwe forum, yadje yaone, yaeleze mbapvi yeye namna ona ze ndrongoo. Ngasina tsena élu franco-comorien yaka mwe événement, udjo djeleza yapvo pvahe, na invité wasaya tsena, yadjo fanya e intervention yahe, ukanga mumbu kana yo très important, ressente ye wandru waka mwe événement, e namna wo wa ressente ze ndrongoo uka mndru kadjudji suivre. En tout cas, izo mwalazimu mretenir le wa mwe événement inu, mwe événement raka handza ike différent, tsi ndo uka eza fanyishiha zika zifanyishiha nayi. Sha rika handza ri essayer format ya nyumeni, événement inu, eba inu ra changer hindri, ri changer o mahala, rona habitude de fanya ze événement. Parce que si ufanya événement, en général, wandru utabiha hwenda o mahala, parce que o mahala uka hule, parce que mndru katsu parisa sa ridjao. Donc, il choisissait l'hôtel. Na pvo karidja choisir n'importe quel hôtel, parce que, yo, je dirais, de choisir par hasard, c'est la place de la République. Na pvo mdjuwa mwe place de la République, yo, na disi wa Komori, si hwenda pvo sha si fanya manifestation. Si hwenda riramba karidjadjibiwa, donc, mi tsika handza, nende mwe place iyo, nende naeleze kana, apvasa inu, ngarandzo rifanye économie de terrain, rionese izo rifanyao, randzi rilo pvanu maha 12, rangariane, rewalo pvwadzima, rewatsu pvwadzima, risane rizingarane mihono, rifanye ndrongoo ya ntsi. Donc, l'hôtel Waterfront Plaza. Ensuite, rika hwenda ratsahe wana wahe diaspora, ritsoshinda rawatsengelea. Wao wana kana waishio we Komori, à travers o wazaya, sha wo kwadja nani, wendji, isi kwadja paro hudja, wadja sa wakana maha mili, hau walola wadjeni, hau walola ni wadjeni, donc kwatsina image ndjema yahe ntsi. Donc, rika ufanya hazi iyo hata nde rashinde, riwaparise, dje riwaonese namna écosystème yahe immobilier yakantsi, waramini, pvatsu waonese kaya ngapvo ndrongoo ndjema zipvira mwe ntsi. Donc, e ya raru, ndo ukana ritsanganya wandru walo mwe immobilier, rewalo hunu, rewalo hula, namna ukana heni mndru yaonese e hazi yafanyao, ni namna yadjoshinda ya sécuriser ola client harumwa ze hazi zahahe. Ripara e Banque Centrale des Comores tsena, wadje wanike sécurité, waonese namna e mapesa yadjoshinda yadolawa Ulaya udja Komori, waonese ze garantie, neze avance wo wafanya par rapport eze transfert de fonds. Halafu ye journée wiyo, kayidjaka conférence ndruvu, rikahandza heni mndru yadja yapvo, yandjiye harumwa monde immobilier, yafundisiwa namna ze ndrongoo zendao, yalawe yapvo, yatsiparo ruma mdjomba hau mdzadze yambuliye ardhwi sha ye waye, yende yadjitsashiye. Donc, yapvo pvwaka atelier, pvwaka ce qu'on appelle workshop, c'est-à-dire wanahazi watiti watiti, pvwaka success story, c'est-à-dire heni mndru yawaha nyumba, inamna yahundrao mali, eka ngu wadjiliso muda mwindji, ha muda mshashi, na wo wandru waka mwe diaspora pvao. Na pvwaka tsena ce qu'on appelle des panels, c'est-à-dire ze institutions zikao intervenir, waeleze namna ze ndrongoo zendao harumwa ntsi. Donc, rika pvo randzi 10 heures jusqu'à 22 heures. Apvo 22 heures ritimizi na gala, harumwa gala, rikao remettre trophée, heni société yendesa usoni ye immobilier hunu Komori. Donc, pvwaka trophée ntsanu, pvwaka trophée yahe meilleur point de vente, société établissement Elamine et Fils, ndo wahundra ye prix yahe meilleur point de vente. Rikana ye institution financière, amwe accompagnement immobilier, ri Mec Moroni, meilleure société de construction, SCPMC, meilleur architecte, Madame Nadia Moussa, et agence immobilière, ntsina kamwe jury, ntsidjo fikiri ntsidjo nika prix kadani. Marahaba mendji, apvo ngamdjokaza, voilà, apvaha ngamdjo nisamihi ka tsiliwaza ndrongoo, au eka ndjarongoa iluha ya lazimu. Marahaba mendji. Marahaba mendji, apvo ngamdjo karibisa monsieur le futur, eka Mungu apvendzi, président ya e parole, et c'est là que nous tournons. Marahaba mendji. Merci, Madame Aïda. Teni, nipveshe marahaba ye ma journaliste wadja wendji harumwa ye shughuli inu yapangwa ni I2A. Na upvesha marahaba tsena ye assistance ya pvanu la Mature, iliyo na ze institutions, na le secteur privé, notamment iliyo harumwa tout ce qui est bâtiment. Na mniruhusu d'abord nipveshe, nimfereshe Madame Aïda, parce que inu djamba ke une institution kamili yafanya, yashinda ya mobiliser e ma partenaires, ya mobiliser e diaspora, ya mobiliser e secteur privé national. Harumwa mahala tsena wadjulao, na le Place de la République. Hazi inu, hazi para mana, ndjamba ka I2A, c'est une institution, c'est pas seulement une entreprise, et que les ndrongoo za kansi. Ngamdjibu tsena parce que inu défi kuu yakaya lancé, en tout cas, wendji, harumwa entsi, kwadjaka croire défi Madame Aïda ya lancé harumwa mva wa nyumeni koko djaparo, kaya harumwa secteur privé, na ndo kaya kentsi yafikiri, yaone namna djushinda yasaidie wanantsi, yasaidie maraya, sha tsena ike yahundre, ike mahala yaka yahundre e maesha yahe. Oui, je crois que c'est une première yaka yafanya, donc ça fait 12 ans. Leo mngone mavuna, mngone kaya kweli besoin kaya, sha katsi ndo pare fikiri, sha dje fikiri, na wonga misukata sisi rakani, ngono baka katswele waye falsafa ya nyumeni. Madame ya idjiyao, donc, sincèrement, ngamtsena absolument nimfereshe. En tant que dhwamana yakaya harumwa ze hazi za Chambre de Commerce, ani raisi wa Chambre de Commerce, rifanya hazi wakati mwindji, ridjihundru kambi se basi nakari hadisi harumwa wakati rakaurenga le daho linu la Chambre de Commerce, rifanyiki harumwa ye diaspora, ka ye diaspora ngandzo rihundre namna ya ufanya hazi na sinao, rihundre namna ka wake visibilité ni waone ezilio harumwa yentsi, izo wadjoshinda wahundre eze faida, wasina kaya wabaki harumwa ila namna waonao yentsi na ndo mashuhuli na usaidia wa e famille, sha pvanu ngapvo namna usaidia entsi ihundre wo wahundre pvao. Apvenge ufika iyo chambre de commerce rawana, haka rifanya zindji harumwa diaspora, rishindi rihantsi Chambre économique franco-comorienne ilo Marseille, rifanya réunion zindji na foire zindji na forum zindji, raka usaidia wananyasi walo iho hususwan, ridjulane, ridjuwe la qualité ya heze produits zahatru na zila rizifanyao. Donc, ngamfikiri kaya izo Madame Aida hafanya inu suite logique ya he ze hazi rizifanyao harumwa makungumanyo yahatru ya biashara, na inu furaha nkuu kaya leo ma opérateur économique wasawa leo hao walo Farantsa nane harumwa ze La Réunion na mbali na mbali ka pvanu, leo sura ya ibadilihao harumwa ze relations zahatru na diaspora, na ngamfikiri déjà maruda ya parihana harumwa Madame Aida à travers ya entreprise ya I2A, hauka ngaridjuo ka majumba mendji ya hulwa pvanu, ngapvo terrain zindji za hulwa pvanu, e faida ngiyo aussi bien walo hungu hari, walo Moroni, walo surtout walo pvondze, wahunguze faida izo, apvenge leo tsoka udja Afrika yo kufanya zinu, akaudja yaonese e manufaa ya heze ndrongoo zinu, apvenge leo watso udjua, wadjua, hususwan wala watsu parushuda wadja hunu, wala waka watoto watsuona ze hazi zafanyishiha. Donc, sincèrement, ngarimwombao ukaya unu mfano, na kweli msaidie, risaidie wasatse na kwa ze ndrongoo izo ya ukaya ridjue ezilio Komori, ze changements zifanyishihao, hususwan upande wa immobilier, hauka ngamdjuo wakati mwindji, mdjeni ulo aéroport hadja, fanya mahali la ruha ridje kusudia mndru, nyumba ya kaya iona, raka dja pra peinture. Wange tsolo udjusa ke wana ze nyumba zindji dja parisa. Apvenge Afrika, Madame Aida ka uwaporte ne wananya walo harumwa makore kungumanyo ya tsanganya mataalamu wendji, wadje waonese ka leo zo ndrongoo udjofanyisha ka udjonika clé en main, pvatsina uka haja ya pvehe mapesa hahe, hususwan harumwa tsena sécurisation, parce que Banque Centrale leo wasawa waonesa ka ngapvo namna ya uhantsi mndru yake iho, ya pvehe mapesa yahe hunu, pvatsina nyushuru zindji, alitsina yake assuré ka mapesa yayo ngendeleyao directement harumwa ila entreprise, au ila société, ko wahulwe terrain, au wafanyao ila nyumba, pvenge upande wo, tsikandza nionese témoignage ya ukaya zindji zifanyihani Madame Aida, lotsi lo mwando sha pvanu kaudja ya tekeleze, ndeno wananya surtout parce que leo, initiative ya nyumeni hodja tsanganyihene na rema architecte, ra wala wa muda wo, ra wala wa contrôle wo, yo ngenesao kaya unu, inu bahati nkuu ridjinikao, rinikiwao yentsi ya ukaya ihuwe, rike harumwa ze normes, ze standards, zilio au niveau international. Wassalamu alaikum. Na marahaba mendji, uliho wakati umshashi, ngamdjo nika 1 minute à 2 minutes, et ma sponsor walo présent, waonese vraiment rapidement, et mana hindri wa participer à mwa ye événement mandayi, mana hindri walifanya confiance. Marahaba mendji, ngamdjo nika ye parole Monsieur Nagib Ben Darwish, la société SPMC Monarval. Marahaba mendji, Madame Aida. Tout d'abord, ngamrishilo marahaba I2A Immobilier, Madame Aida, ushinda organiser journée ya manda ila, manda ya Farantsa, manda ya huna, ema wananyasi, ema entrepreneur wasaya, parce que pvanu ngapvo entrepreneur ma Comoriens walo iho tsena wafanyisa kama izo rifanya hunu, donc, ngamrishilo marahaba. Ngamrishilo marahaba tsena média wilo pvanu, haukaya ndrongoo hama nda zinu, zinu ndo muhimu, hauka ngamdjuwao kaya journée hama nda iyo yafanyishiha Farantsa, yo ika privé, yaani ma privé pia, mashallah, wa répondre. Na wananyasi wao, ra mashababi, wandru wa luhazi, pia wadja harumwa ye journée iyo. Yo journée, tsina uka mde hakuwa uka président Shamu hazonesa ndrongoo pvanu, haukaya yo journée hauka ika regrouper les secteurs privés pia, donc, walo liés harumwa ye immobilier, upande wo ngamrishilo marahaba, Madame Aida, uka yo, c'est la première fois, SPMC, e société yangu, ya participer no wamanizo. Et puis, na mwisho marahaba, Madame Aida tsena, hauka pvanu créer association ya fédération yahe ma entrepreneurs et les agences immobilières, les architectes. Donc c'est, et fédération iyo, générer les entreprises pia, et c'est une façon ya ukaya be ke ngasi ma concurrents à droite à gauche, sha ngaridjo kantsi mahala pvwadzima, rende hazi yahe ze hazi zahatru, hamwe ntsi yahatru. Hauka izo ngizo muhimu, haukaya apvaha ngamonao ukaya mashirika ngapvuhao, ilazimu ridjipange ndrongoo na djeriwane ne mashirika mandrwadjina yalawo djeni ni mdjara. Donc ilazimu ridjipange ndrongoo, hauka iyo shwabaha shema, yaonesa I2A, Madame Aida, yaonesa ndrongoo, ukaya isho tsena shwabaha sha lazimu rike pvwadzima, ndo hadisi pvwadzima. Donc, e journée muhimu ika ndjema uka riwono wanadamu wendji kapvo wala wabehe mapesa wadjo wafanya ze hazi, riwaone. Donc, ça travaille kapvo si mapesa katsi mashashi, mapesa mendji, mendji, mendji zaidi. Trois fois le budget ya Comores. Donc, mapesa ya diaspora hatru, wayabeha Comores na mwa. Donc, riwono ka, keri, lesson ndrongoo, keri si durandazi, yaonesa uka lazimu usoni rendao, rifanye hazi ndjema, djuta faida, wahundre faida, wahundre faida. Donc, ni muhimu. Sha ka ndjema tsena, amu journée ila, ndo uka ridjulana na wana, la entreprise. Walona entreprise. Ngamdjo kale mndru, ndo na ndrongoo zindji, ndo na ma électricien, ndo na ma carreleur, ndo na ma peintre. Donc, ze entreprise izo tsena, zilo Farantsa, rizidjuwa zi, wananyasi ma Comoriens, wafanyao hazi izo. Iyo, iripermettre riwadjuwe, amwe ze ndrongoo izo. Donc, na izo tsena, c'est une façon ya uencourager kama ulu, wadje warangare hunu, ritie shihunu, le bundu la Comores. Donc, tsina uka mbe haku, hauka tsini kwa une minute, sha ndo tsokaya, ngamshukuru marahaba, et ma journaliste, ngamshukuru marahaba, président, parce qu'effectivement, la chambre de commerce a joué un rôle très important, hauka tsanganya ndasi na I2A, amwe ze ndrongoo izo. Marahaba mendji. Ewa, assalamu alaikum. Nafikiri kaya wakao waritrendeya pvanu wahamba ze ndrongoo za mna zabidi zambishiye. Sha ngamdjo rebondisse tsena, pvatsu rambe kaya sisi ANPI, yafikiri kaya, parce que namwona Madame Aida yadja ka créer société, si ndinga mbapvi, wakati waona kaya ka fikiri challenge très important, akondja ha changer comportement yahe wa Komori, harumwa namna ya uona, harumwa zihazi zinu. Yapvo, handani, mkusha marahaba, ndo féliciter ze namna ze ndrongoo zafanyishiha zapvira. Na u féliciter hakuu hakuu, surtout, waka ngapvo waka ivo, ngapvo sisa kauzidunga. Féliciter hakuu, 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 waka ucommuniquer, waka ucommuniquer, si raka uona ze ndrongoo zakofanyishiha. Hauka rika uhisa mpe kangasi hamwa ze ndrongoo, ze panel, kauzidunga, kauza kawambishiha yao. Niféliciter hakuu tsena wanu walio pvanu, hauka ya wanu wadjo kudja wa compléter hazi, ikao wadjo wa véhiculer zinu rambao pvanu, hauka ya inu ndrongoo nkuu. Ndrongoo, mimi, hukani naishiya ukaya ihazi langa ifanyishihao, wami tsika muhara hakuu hakuu, ani tsika udjihisi kadami, hauka ya tsika wona kaila, ila c'est vraiment un challenge, waka zinga na mi ngamféliciter binafsi mimi, hauka mimi tsidja wanu ha directrice Najat, ikao uzonesa kaya harumwa ezi séminaire au palais, directrice ambaye nimféliciter hakuu hakuu, hapvi hadjibiwa, e namna ye implication yahe yaka harumwa handjihisi, kaila ndrongoo yahe, apvo kaya, ikaya haho, na yeye ngudjionesa ukaya ngi mtayarifu, ani lida ho kamili, ka, eno wakati wadjuka ukanga wo édition, ngadjo accompagner ze édition zidungao, ili Wakomori, hauka ya ihazi, tu sais, ANPI, sisi ri accompagner, ri informer, ri gweze ze entreprise, ya fikiri ka ihazi hatru yidja usoni mwaho. Ani hadi urisaidia, ridi rieneza hakuu hakuu harumwa diaspora, na upara hakuu hakuu wandru washe ukaya zinu hazi za mndru mshe zafanyishiha pvanu. Ipare wandru washe waregeze initiative zinu watsike wahara, ukaya wana fuvuku, harumwa i maendeleo, harumwa i akiba yahe ntsi yahatru, na ukushia mahala hakuu hakuu. Ukaya utsione, Utsono kaya ngamboshera marahaba haku, haku, hauka nge zalingana na eze ndrongoo, yapvo si karina huziya, utso mbosha marahaba hauka uzuwe ntsi, harumwa ndrongoo ndjema. Assalamu alaikum. Merci. Apvo ngaridjo nika Monsieur Amine, directeur des opérations, Banque Moroni, yareleze pourquoi e banque Banque Moroni warenga funvu harumwa événement hama nda iyo, rapidement. Merci. Salam alaikum. Kwezi Monsieur le Président, kwezi watangazaji, kwezi madhwamana mbali na mbali. Salam alaikum. Zandani, tsipvandza nifereshe Aida, washida misa ukonsa ma ndaula i forum, na wandru wa faida zindji. Emana Banque Moroni rarenga funvu harumwa zindrongoo izo, kuka, alhamdulillah, Wakomori wariaminio hakuu. Wauze konti ha wendji, ha wendji, wapasiwao ha wendji. Ika muhimu rende raonese zihazi, raonese kezo zitabiri. Ka Wakomori walo huru, ka walo Farantsa, wajua wasahilishiwa, wabuwe konti, wapatiwe mapesa, waendelea mwe elibudu lao na ziproje zao. Eza pvili, risaidia mana si wandza rishangiriye mikontsi, hama mbala zinu, zinu na faida, mwezi, si uhandza tsena, rikandza tsena owandru warambuwe ukaya, harumwa entsi yahatru, ngapvo wandru hama Monsieur Nahid Darwesh, walo, yo shirika shikomori, ena shirika shikomori sha ngwafanya hazi ndahafu, ngwafanya hazi ndjema. Donc, ika wadjibu Moroni, risaidize ndrongoo izo, wandru wazijue, ndo Wakomori walo Farantsa warambuwe, ka rika nde ze agence za immobilier, rika nde ze société za bundo, rika nde wandru hama ndasi ripasao no mapesa wandru, na wandru wafanyao hazi ndjema, hunu Komori. Halafu, ika fursa tsena yaonesa, ka ngasina namna zindji ya uwasahilisha, Wakomori walo pvondze, walo hunu, ika fursa rionese, waonesa ka ngapvo ze, ka ngapvo konti, kwambilwa, rika nde konti dharura, rika nde konti ankiba, rukalimize zila frais za tenue de compte, zila frais ziko ni mwezi au ni mwaha mwa konti pesa. Diaspora udjo ye mapesa yahe, esa djo ho udja ya mapesa yahe, udja parisa, enamna ya bibe. Tsi basi rikandza rionese ka, eka ndo upatsi wa mapesa, yo tsi tabiri. Na djo kanda iho rawambiye projet. Ngapvo wandru, waenshio Paris, waenshio Marseille, wapatsiwa hunu. Mwizo wazifanya dje, wakana mnafuho, sha warenge mapesa ila, waibitsi, rika iteza, rika wafanya virement directement idjo mikoroni. E mapesa yao ya Jomec, heni mwezi. Donc, heni sawa dja hunu vacances. Wandzo wapatsiwa, waendjeze mbapvi ye nyumba, au walekeze, wafanye aménagement, wapatsiwa, watsina hata tabu. Tsi basi, riprofite tsena rionese ka owandru hata walo pvondze. Watsona mapesa, au watsona mapesa yalo hunu ntsi dju, ngapvo ndzia tsena za uka wapatsiwa, sha bien sûr, mapesa ngozo nde yapveha, mamuda idjuka ndji mbapvi ya, ngozo nde ha, mamuda wa mwaha wa kamili, nge washinde wahundre mapesa yao wapatsiwa. Donc, yo signalé, uka ngi tsikemle haku. Amuradi ndiyo lodzuka, ndo djushinda, ndo tamba, ndo tamba, ezindji sha amuradi ya muhimu, amuradi kama kushidi mwelewa, emana Banque Moroni ra kwanza renge funvu, amweze ndrongoo izo. Ili ondonese ka Wakomori, wotru wafanya ndrongoo, zidjisao ndrongoo, raha. Donc, rikandza tsongo na mweze ndrongoo izo. Voilà. Marahaba mendji, présence ya Banque Moroni, nde, ngodjo mpaka, nde traduction. Kana mimi yapvo nabuwa le shirika lahangu 2013, mfunda Mekba. Sincèrement, tsina hamba ndrabo, parce que wakati mba, tsi wadaye. Mimi, c'est Banque Moroni qui a toujours su accompagner les investissements za I2A. Voilà. Donc, et apvo raka udja rifanye événement inu, tsitabiha swafi, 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 ngotsuambia ze banque zidje. Quand bien même le gouverneur wa Banque Centrale haka présent, kwadjaka ukroye déjà événement. Et pour dire que c'est que la Mecque qui a répondu présent. Et j'espère que édition ya pvili, ridjoandza rifanye, sha tsi Farantsa, ndrwadji, mwe région, thématique ndrwadji ya eze échange, eze mise aux normes, ya eze nyumba, e construction, ndo ngafikiriyo, sha tsidjomba Mngu warangariye, parce que sans ça, économie, bon, karina ushinda rende usoni, apvo yo tsi ndrongo ya uonesa kaya apvo tsi ya usiwo. Sha yo ndrongo ya démontrer, mec, Moroni, engagement hao, par rapport ya eze petites et moyennes entreprises. Marahaba mendji. Apvasa inu ngamdjonika wo mrongozi, la société Bâti Pro, parce que une société pvayo yapangwa ni mwanantsi, uparwa Fahar. Mbaba yahe ngamdjo pia Super A, sha nge pvanu depuis 2013, fanya hazi. Donc, ahundru prix, yanikwe prix yahe meilleure entreprise diaspora. Ye waye yatsodjeleza mbapvi, ngesa iyo ri donner parole wandru walo à distance. Après, rimnikeni accès yahe ma question. Marahaba mendji. Assalamu alaikum. Mohamed Ali, Skanzani, Niboshiri marahaba par rapport à l'événement inu, Comores Invest. Parce que, voilà, hakadja una événement mana inu ula, halafu c'était l'occasion. Allô ? C'était l'occasion, sisi rionese mabezi hazi ngarifanyo hunu na hula rantsi 2013. Et franchement, c'est une belle réussite. Tsandza vraiment ni féliciter Madame Aïda parce que ngapvo wandru wendji wako critiquer ze événements zinu, halafu, encore une fois, rionesa comme quoi, il faut toujours y croire, même que ngapvo, comment dirais-je, ngapvo difficulté, ngapvo critique nyindji, sha alhamdulillah, avec de la volonté, avec de la bonne volonté, ngamdjo shinda rifanye ndrongo harumwa ntsi. Donc, c'est la preuve. Et ça nous donne le courage aussi pour continuer les efforts zahatru, convaincre wandru wa diaspora, wadje wa investisse hunu, warisaidie, permettre que ntsi yahatru Maroc ike développée, ike na nyumba ndjema, avec toutes les normes qu'il faut. Donc, halafu, tsandza tsena ni remercier toutes les institutions qui ont participé à ce projet, et toutes les entreprises comme SCPMC, les banques comme Meck. Meck, franchement, c'est vraiment la banque qui accompagne les entrepreneurs. Yo, voilà. Donc, j'arrive vraiment parce que il y a la banque Inji, halafu, pour moi, c'est vraiment la banque des Comoriens. La vraie banque des Comoriens. Donc, c'est vrai que il faut valoriser le travail de tout le monde pour que justement, on doit se décourager. Parce que on connaît les conditions za hazi hunu katinya. Donc on a besoin des fois d'encouragement, d'entraide, de solidarité pour que les choses puissent changer. Donc, moi je suis fier d'avoir participé à cet événement et j'espère, Inch'Allah, que les événements zinu ngedjo répétéwa et que d'autres jeunes, d'autres personnes seront mis à l'honneur, Inch'Allah, mais les événements, Inch'Allah. Marahaba mendji. Ngapvo élément mtiti ratsuka ra préciser, pvanu Fahari, sina mpara na mwambe événement, yewe kadjaka ukwayi. Kadjaka ukwayi parce que événement rika upvendza rifanye privé. Parce que souvent, les événements zahatru zoka ouvert, na pvo wendji wakodja yapvo, wodja ufanya tourisme. En fait, wodja wapvira mwezi stand, warenge, walatiza wandru mbapvi wakati. Donc, mimi tsirenge initiative, tsamba kaya événement ngiyo payant. Tsika upvendza nifanye payant, parce que tsika ndjoka eni mndru yadjoka udja yapvo, apvo ngena projet, kana udja latize wakati, wandru wala Comores, ha délégation, hau si wasi raka udja pange événement pendant un an. Et c'est pas gagné parce que entrée est à 125 euros. Apvo imagine Comores, wandru 125 euros. Na pvo wandru wala Londres, wandru wala Amsterdam, wandru wala Genève, hata usiku wo ka obligé ribaye. Ribaye ye miwango, wambe ka karina udjuwa, sinon l'hôtel, wadjo ridumiza. Yapvo tsidjo handza ni clôturer e parole yangu, ninike e parole mwanama. Mwanama, karitsudjulana randzi hale, sha ridjulana nyumeni. Sha wo issu de la diaspora pvahe, yo parwa Nawal, yaani ndo kwamba mtsoba le meilleur pour la fin. Nawal, ngamdjo mnika parole yahe, yatowe ressenti yahe, yaeleze namna ya pvahe yabaliya ye projet, parce que kapvwadzima, djaka mdje, ami tsidjadjushinda. Marahaba mendji, merci. Merci beaucoup pour cette prise de parole. Alors, bah, merci beaucoup, merci à tous d'être présents aujourd'hui. C'est bon. Merci à tous d'être présents aujourd'hui. Effectivement, j'ai été honorée d'accompagner la société Isabelle aujourd'hui dans ce projet. Un projet d'une grande envergure. Moi, j'ai tout de suite cru au projet. Contrairement à d'autres, j'ai tout de suite cru que c'était possible. Parce que, comme elle l'a précisé, Madame Aïda, je suis issue de la diaspora. Et avant de rentrer, je cherchais, moi, des entreprises fiables, sur qui on pouvait compter pour élaborer des projets et pour pouvoir investir de manière durablement. Et j'étais persuadée que j'étais pas la seule, même si au départ on me disait, personne va s'inscrire, 125 euros c'est trop cher. Et au final, on l'a fait. Il y a eu beaucoup plus de personnes que ce qu'on attendait. Et ça prouve que la diaspora, elle attend finalement un retour des entreprises qui sont présentes. Donc, si j'aurais un mot à, voilà, si je voulais insister sur quelque chose, parce que j'étais vraiment axée, moi, sur la communication de cet événement, c'est qu'en tant qu'entreprise, en tant qu'institution, mettez encore plus l'accent sur cette communication, parce que je pense que Investir aux Comores, c'était pas un simple événement. C'était pour moi un, voilà, le point de départ. Ça a été une mise en lumière de toutes les sociétés comoriennes. Et je pense qu'il faut surfer sur la vague et continuer à communiquer et montrer que les entreprises qui ont été présentes font un travail formidable sur le terrain. Et on a besoin, voilà, de ce genre d'entreprise. On a besoin qu'elles soient encore plus mises en avant. Alors continuez à communiquer, vous aussi, de votre côté, pour persévérer et avancer encore les années à venir. Donc, merci beaucoup. Maintenant, on donne la parole à ceux qui sont connectés, qui sont en ligne. Je ne sais pas si Nadine, tu as le programme. Alors, on va essayer de parler. Asma, est-ce que Asma est disponible ? Est-ce que madame, oui, oui, madame Asma est connectée. Est-ce qu'elle peut activer sa... Oui. Voilà. Donc, oui, je suis là. Voilà, Asma, merci d'être connectée. Apvanu ri invité deux, trois personnes en événement, wa correspondé aux cibles, wa tuto raka WhatsApp, rawa Parisa. Donc, Asma, vous pouvez brièvement vous présenter et donner votre ressenti en 2-3 minutes. Merci beaucoup pour votre participation à la conférence de presse. Merci. D'accord. Assalamu alaikum à tous. Je suis Asma Mouni, une entrepreneur franco-comorienne. Tout d'abord, je tenais à féliciter et à remercier Madame Aïda parce que c'était bien plus qu'un événement. C'était une immersion complète dans l'investissement immobilier aux Comores. Mais pour vous dire, en fait, ce qui m'a réellement marquée lors de cet événement, c'était l'organisation soignée, la qualité des intervenants, le choix des panélistes et surtout la pertinence des thématiques amenées. C'était vraiment une immersion réelle. On a pu vraiment comprendre les mécanismes, identifier les opportunités, rencontrer des acteurs clés et surtout se projeter. Parce qu'il y avait énormément de thématiques telles que les cadres juridiques, les dispositifs de financement. Et pour vous dire, réellement, en tant que franco-comorienne issue de la diaspora, désireuse d'investir aux Comores, ce forum, pour moi, avait plus qu'un sens. Parce qu'il m'a permis de plus simplement rêver un projet de vie, mais de commencer à le construire concrètement. Et au-delà du contenu, je trouve que ça a été vraiment une vraie force de frappe en matière de networking, car j'ai pu rencontrer des acteurs influents, venus d'horizons très variés, avec une vraie volonté d'agir, d'être ensemble. Et aussi, je tiens à souligner qu'en parisienne, je dois dire que le choix du lieu était à la hauteur, central, élégant, parfaitement aménagé, un cadre qui renforçait le sérieux et l'ambition de l'événement. Vraiment, merci. Je suis sortie de l'événement avec, enfin, on va dire, des étoiles dans les yeux et merci encore, enfin, de la part de moi et de toute la diaspora. Bravo. Merci. Merci, Asma. Il faut rappeler que Asma a un projet ici également avec Expertise France. C'est bien ça ? Voilà. On va... Oui, effectivement, c'est un projet, la solution innovante de transport de mobilité aux Comores qui va s'appeler Comores Ride. Merci, Asma. Type ubérisation. Merci, Asma. Elle est accompagnée par Expertise France. On va donner la parole à monsieur Swali Ahmed, Ahmed Swalihi. également. Est-ce que vous pouvez activer votre caméra et vous présenter brièvement et donner votre retour d'expérience par rapport au forum Investimo Comores ? Merci. Est-ce que monsieur Ahmed Soili est présent ? Auquel cas, on peut aller avec monsieur Abdou. Alors, monsieur Soili n'est pas encore là. On va donner la parole à Ibrahim, qui représentait le groupement de Nadia Moussa, Je construis aux Comores. Pour rappel, Ibrahim a organisé en 2019 un événement avec le groupement Je construis. J'étais parmi eux sur la rencontre avec, bah, les clients et l'écosystème immobilier. Merci, Ibrahim. Ah, ben, merci, Théa. C'est gentil de me faire participer en direct. Je n'avais pas prévu d'intervenir, mais je vais profiter de l'occasion. D'abord pour saluer toutes les personnes que j'ai rencontrées à cet événement, que j'ai vu à l'écran tout à l'heure. Et oui, alors effectivement, moi je suis donc Ibrahim Saïd Ali. On s'est rencontrés la première fois avec Aïda dans un événement sur la thématique de la construction aux Comores, un événement parisien. Et depuis, on a fait pas mal de choses ensemble. Et j'observe ce qu'elle fait, et du coup, j'ai convaincu mes partenaires, entreprises ESHF, Comores Sanitaire, NM2A et Elecpro, de prendre part à cet événement qui était un événement immanquable. Et j'ai pu donc prendre un stand pour eux. On était là, on a rencontré beaucoup de gens. C'était vraiment une vraie réussite. Et je tiens encore une fois à féliciter Aïda pour ça. Parce qu'il fallait oser le faire. Comme l'intervenante précédente, c'est vrai que le lieu était magnifique et tout était vraiment incroyable. Et donc, bah, moi, personnellement, qui travaille pas dans le secteur, mais qui fait plutôt du conseil, ça m'a permis de rencontrer d'autres personnes qui travaillent aux Comores que je connaissais pas, hein, parce que moi, quand je viens là-bas, malheureusement, j'ai pas trop le temps de vous rencontrer, mais là, maintenant, je me suis dit, bon, la prochaine fois que je vais venir, je sais qu'il y a des choses à faire, je sais qu'il y a des gens sérieux, et si j'ai des projets perso ou des projets avec d'autres, j'hésiterai pas à venir vers vous, évidemment. Et donc, merci beaucoup pour cet événement. Et ben, je serai avec vous la prochaine fois, quel que soit votre prochain numéro, bien sûr. On sera là. Et voilà, merci. Ok, merci Ibrahim. Et monsieur Ahmed Soili est disponible. Est-ce que vous pouvez vous présenter brièvement et nous donner votre retour d'expérience ? Merci. Avec grand plaisir. Salam alaikum tout le monde. Donc moi, en fait, j'ai connu Aïda par ma femme, par l'intermédiaire de ma femme, qui elle-même avait beaucoup entendu parler d'Aïda sur le gage de qualité et le sérieux à travers différentes opérations ou transactions. Et du coup, j'ai eu l'occasion, en fait, d'investir sur une de ses mobiliers. Au départ, j'avais pas mal d'idées sur lesquelles investir, elle m'a pas mal challengé sur la réalité du terrain, est-ce que j'étais sûr de mon projet. Donc, j'ai eu l'occasion de faire un premier investissement déjà, c'était l'année dernière. Et du coup, pour Investimo, j'y suis allé avec ma femme, des amis. Et j'ai même des amis non comoriens qui voulaient venir, parce que je leur ai dit ce que je faisais un petit peu aux Comores. C'était complet. C'était complet très rapidement. Donc, c'était vraiment très intéressant. C'était vraiment une occasion de rentrer dans les détails sur pas mal de choses. Ce que j'ai particulièrement aimé, en fait, c'est qu'il y avait énormément d'intervenants, des masterclass, il y avait Majid qui a pu faire un retour d'expérience. Donc, c'était vraiment du concret. Donc, moi, ce que j'ai retenu, c'était que, ben, la qualité de l'événement, c'était du networking, mais aussi rentrer dans les détails sur pas mal d'aspects techniques, comment entamer un projet de A à Z, que ce soit l'achat d'un terrain, la construction, et cetera, de connaître les différents professionnels. Je trouvais que c'était très intéressant le fait qu'elle-même, elle ait son agence immobilière, mais qu'elle fasse venir aussi d'autres experts comoriens. Donc voilà, c'était vraiment une réussite. Et ben, on a hâte d'être à la prochaine édition. Et ça nous a vraiment donné envie d'investir davantage, de réussir à trouver des financements pour investir davantage. Et je trouve que l'immobilier aux Comores, à travers I2A, devient de plus en plus structuré et on a confiance aussi, surtout. Et je trouve que ça, c'est vraiment important, la confiance. Voilà pour mon retour. Merci. Alors, pour rappel, l'épouse de Monsieur Ahmed Soilihi a lancé un livre qui s'appelle Babou Box. C'est un livre pour enfants. Baboucha. Baboucha, qui parle comorien. C'est-à-dire, il a lancé un livre pour les enfants, pour qu'ils apprennent à parler comorien. Et elle aussi, elle a tout vendu. Et c'est vraiment l'amour de la patrie qui nous unit aujourd'hui. Merci. Je vais laisser la parole à monsieur l'élu franco-comorien, monsieur Abdou Ahmed. Il y a eu des élus, on a invité Lali Kama, élu franco-comorien au événement, et il faisait partie de cette délégation d'invités officiels. Yarinike mbapvi ye retour yahahe. Merci. Mauricio. Bon, bismillah. Oui, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wa salamu ala rasulillah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Apvo netsoka mimi nde mdzima harumwa wandru walo pvondze ya rongoa Shingazidja, parce que inde lugha ya hafla lazima djifakari hamiyo. Yapvo, lazima nirongoe Shingazidja, Shikomori, ilo netsoka ya haina pvanu udjokanga lazima udjifakari ne lugha ya hatru. Handani sheko djitukufu, ngamwandzo ni féliciter Aïda. He événement, ila namna konge ipanga. Ye félicitations hangu ngedjao à le fait que, baada yi médiatisewa, wana wa Komori lo nasi nawo. Parce que ngalazimu risunyane point iyo, bo Aïda, triangle yawo, wana wa Komori lo nasi nawo, ngwandzo wadjo investisse Komori. Sha ngo na itorwa mola haulu kaya, eba nukatse ne Komori ngamdjo parisa ardhi yo waha, ngamdjo parisa pvanu bolala. Est-ce que ze pôle juridique ngazidjo mruhusu nifanye hazi? Ngaona ye image ndziro, ndziro ikao ndo yakaya, hama handani, sha, harumwa ya, à partir mwa événement ya Aïda, ze retour zipvasa ngizo zindji haku, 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 des retours positifs. Donc, amuna mwambe ke huti ya kwa, harumwa wana wa Komori ikao, ngone hamu. Hamu ya pvili ndo ukaya, wana watru bana ngari, ngwa mhoha windji, ngari mbizo ngari ngari msiba, wahandza wende vacances, Espagne, Maroc, États-Unis, outre-Atlantique. Sha, à partir de cet événement là, wele uka, apvanu mndru kutoka Komori yende wadjiri nyumba, parce que ze nyumba sa ziwawa, ziwawa. Ya mndru kudjwalisa ye confort, comme mndru ya niyo hunu, au ike un peu équivalent. Iyo félicitations ya pvili, onesoka ye événement ika réussi, hauka nasi si na wazaya, sha nda warantsa ya wowo, wakaudunga, wakaudunga nono, pvanu Komori ya quand même de l'évolution, et surtout, harumwa ye cadre immobilier. Yapvo, tengo litukufu, ya, mengoni mwa izo na apprécié, hausikisi ngamrongoa ha dzina laho wanama ma élus ikao ngaridjiundrao sisi nde recevoir we communauté comorienne harumwa ze permanence zatru, basi ze shaka wazo kazindji haku haku. Mndru ngwandzo wahe nyumba, mndru ngo meshomba haye, au meshe mnganya, haredjei mwaha wa pvili, ha mulo dimu, harumwa gari, basi usoni mwa bala duswamo, katsu ndo redjei au kajini, zeno zidangania. Sha pvasa sara mbukenga, Aïda, nge hari bwe matso, awonga mto utamane je, parce qu'il y a pas moins de 10 personnes, wadja weze permanence kwa rambi, ok, ya, apvasa mndru kudjodjuwa, yake Paris, yake France, ya contacte Aïda, ya hule ardhi, kotsi. Eka ha hule ardhi, uka ngena ardhi utobiza. Iya pvili ya washembe kuba, iya raru tsena, ya djirisa wanu. Donc, amuna rona kaya, c'est un événement qui est ici, et comme nous, on est pas à mon nom personnel. Donc, ati do taraji ya événement, ni tsi kande ya kuzi Aïda, sha dommage que ye Komori ya mtru hamba, shara kaya we État comorien, kwana shinda wa physiquement présent ya, ili waronesa ila engouement yahao, ni l'appréciation yahao, upande wa histoire ya kushia. Sha ndo kaya, lishukuria ye ma sponsor wadja yawo, wa Medarwesh, pia, ye Banque Moroni ya TCC ya, pia, no, ya, pia, uronesa kaya, waluna mdji Komori, ma Komori, ngapvo point ya investisse, na ngapvo ye furaha ikao mdru she pase wunu, yapvo encore une fois, bo Aïda, ngapvo hapvo ha dzina lahe ma 25 élus franco-comoriens. Vumusha na marahaba. Nasi, ngarumwambia hanya mna inu engagement, hosoni mwa le tengo liya mkaya, ngasi lingoni mwawe, haina msaada ikao mtsahao, na haina mdzima ikao wadjo dja investisa madani, ngasi lingoni mwawe, ngaridjo buwe mina, iyo ndo shwari buwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monsieur Abdou Ahmed, élu de La Courneuve. Marahaba mendji. Hein ? Comores, hein. Donc, apvapva inu rirambe za lazimu pia. Tsimwambiani kana événement inu rikasi na wandru, ma sponsor, équipe ya kamili, apvo kartsi pvanu sontsi, mana ngapvo walo Farantsa, ngapvo Najib Abiamri, oyi haka wanime, oyi issu de la diaspora, awaha nyumba à ses 26 ans, Comores. Apvaha yadjirisa hakane atelier et success story yahe rentabilité locative en courte durée, hauka ye bien yahe haitramwa Airbnb. Donc, thématique iyo haka uyassuré na hayassuré. Hadjiku, apvapva inu bo Najib, ngarandzo rongowe shikomori apvasa inu, en 2 minutes, no shikomori ba, marahaba. Assalamu alaikum, tengwe djitukufu, marahaba mendji, opportunité ya urongoa ukaya hatru wa matengwe wa mada inu. Effectivement, tsika u animer atelier ya uonesa eze ndrongoo lazima uzifanye, neze ndrongoo ikobidi uzifanye, hata investissement yaho iréussi. Dieu merci, wandru wadjiviwa, parce que karidjaka évasif harumwa ze montant, ramba sho ra dépenser, ramba sho rihundrao, yo tsi habitude ya shikomori ndo hamba ukana tsifanya djau, hau tsisisi djau, sha ri ono kana lazima rambe, ili ri encourager wandru wadji, wadunge e chemin iyo. Et du coup, rika wendji, pvaka Hakim, pvaka aussi mwananyasi yaka Lyon, yaka u animer atelier, yonesa ukana hahulu terrain, halafu ngena projet ya ukula, ya uwaha nyumba. Et du coup, bah, Dieu merci, en 2025, événement iyo ili hundru sheo, waka wanashe watru, wakana 21 ans na 22 ans, na wahu watru. Halafu riwa permettre wadjinika conviction kaya c'est possible, Komori, mndru ya wahe nyumba hata wa ikilisisi. Donc, à vous, merci beaucoup, Madame Aïda, l'opportunité waninika. Unadjeli kaya ngadjo hundra mavuna mendji, tangu wavendze. Halafu tsi kaza na marahaba mendji. Nisalimu, nisalimu. Marahaba mendji. Apvapva inu sisi kusali tekeleza ze ndrongoo pia. Apvapva inu membre de la presse, bismillahir rahmanir rahim. Apvo ngari mshijaoni. Assalamu alaikum. Mi ngamina masuala mayili, shiliya wasa. Mwalimu Gashi, Facebook FM. Mimi tsandza nidjuwe, ukaya harumwa ye intervention ya Abdou Ahmad, élu, Kabylie. Haonesa mbapvi ukaya malheureusement ye absence yahe ye gouvernement. Mimi ngamhuzisao ye suala iyo, surtout harumwa ye absence yahe ye gouvernement. Esha humanke hindri harumwa ye absence yahe gouvernement? Ndo dina. Ela pvili, événement hama nda inu wakauhifanya harumwa yentsi ya Farantsa ikao ngapvo Wakomori wendji, apvo rele wakao nde ma cible, ikao wakao ciblé wa harumwa ye événement inu. Mimi tsandza nidjuwe ye difficulté wa constaté harumwa usoni mwe ma cible hindri. Ye difficulté waifanya, wa constaté à propos yahe ye événement inu, parce que upvendza wafanya événement, waeleze ndrongoo ikao hama nde namna waelewa pvala uka ngodjo djo uka Farantsa, uhule nyumba, hau wadjiri nyumba, hau uhule place, hau izo zontsi pia. Ye harumwa événement inu pia, ye difficulté wa constaté hindri? Ok. Merci. Assalamu alaikum. Ahmed Ibrahim, CC News, Mimi ngamina na masuala wa ili pvangu. Mdzima nguredjei harumwa ipesa. Tokana zihazi zifanyao, zihazi nyangu. Za kuhusu haruni na nyumba, sandza na ugo juwe eti. Kame ngoni nezi tabu ziparisa wa Komori, wenda makati, wangu mana hizo. Wenda makati, woka intervention za force de l'ordre, mwanza kuja wa haruni. Espérance wani sasa hazi inu rangu 2013, tabu. Hata leo, ndjaparo hundra tabu harumwa zihazi zaho ya harumwa mili, kawo, ngazidepilirwao ni wandru wa différent, ni wandru wa ili. Siku izo miongoni zitamu kawo ngazidjiriwa haswa na hunu Moroni, uhuliziwa harumwa, be kwa habiri harumwa zindzia za kihaki, za kihaki, za kisharia, sha ngapvatsu buha mndru hula, hadja hamba, est-ce que ngudja paro rencontrer tabu hama ndiyo, ehu djeredje. Suala yangu ya pvili ngeredjeyo harumwa ya ma partenaire, ndiyo pvanu, ikao, kari ndo angalia pvanu ntsi dju, e bundo lirengwa ni wadjeni. Est-ce que défi nkuu mlo nayo heshwa baha mwaona na Paris, mwarameno wana wa Komori, waelewe e faida ya investissement mwa ntsi yahe, le bundo lahe ntsi. Eba e défi mlo nayo apvaha, ndrini, nanga mwono, nangi, nanga mwono wasaya. Ili rishashize mbapvi ya ukana hena appel d'offres idjoka ufanyishiha harumwa ila bundo ikao ngaliredjewa nantsi, she mdjeni, utsunguni kiwalo. Wana masuala weli wa titi ikao tsikantsi. Naam, salam alaikum. Ibrahim Adha, ACFC. Tsikandza uzise ukaya, ye deza inu, takriban ngiyo na maha mindji pvanu, hamba mwazi 23, na wa ngazi ya dhwamana. 13, samahani. Nge djunda mwezi ya twinu haku, tsikandza ndjuwe yeba ze faida ikao ngamzihundru harumwa mwaha yu hata na pvaha, ye mara ya Komori, ngwashukuriya namnadje, eza zikao nganizo. C'est bon ? C'est bon. Allô ? Ah, marahaba mindji, les questions là, même Facebook FM. Voilà, ye Forum Invest in Comores, et objectif yahayo, c'est de participer à une économie de terrain. C'est-à-dire que tsikandza nonese ukana, wana mwantsi pvona volet zindji, uka volet politique, volet économique, mimi tsidji concentré hamwe volet économique. Halafu, hamwe volet économique, tsiangalie, tsitwanye mbapvi écosystème, tsi juger ka ika opportun, nidji diriger vers l'ANPI, qui est une institution étatique, Banque centrale, institution étatique, Union des chambres de commerce. Donc, avant notre candidat, ma événement, nitrie accent hamwe économie de terrain, pragmatisme, na hazi technique. Halafu, eza pvili, c'est que, pvanu ka mndru kadjambisa, mndru kanikiwa confiance facilement. Na pvo, o muda uka mshashi. Déjà, hotsobalia, wana kobalia, tsi mete énergie nyindji, na pvo lazima nende Farantsa haraka tsena, nende angalie zilo iyo. Donc, je pense que événement ika visible par tous. Donc, apvaha inu, apvo rasafanya événement, wandru waono ye faida, ngamina conviction ka ye deuxième édition, ngedjoka encore plus fédérateur, o watsu wahi, wadjo hudja, o watsu shinda, wadjo hudja, o watsu kawamini, wadjo hudja. Deuxième question, les difficultés rencontrées, c'était les difficultés du fait que ngafanya événement hamwa deux pays différents. Donc, ngasi Comores na Farantsa. Donc, ezilo Farantsa, tsi ndezilo hunu, ezilo hunu, tsi ndezilo iho, na équipe za ufanya hazi na équipe ilo hunu, na hula en même temps, fallait ni coordonner. Yo nde difficulté handani, e difficulté ya pvili, ngamdjuwa nyontsi pia, ndo baadhi ya délégation zitso ntsashi, o pvondze. E difficulté ya raru, bien entendu, oliho événement ka, je dirais, coûteux, parce que ndjaka hamwa restaurant, parce que hamwa site ya ka très coûteux. Ndo ukana haraka haraka nishinde niparise ma sponsor, ili kaya i 2 ans, watsi supporter hakuu ze charges et ze coûts. Donc, tsi amba zo nde ze trois difficultés nazi rencontrer. Sha, mashallah, pvanu rakofanya événement rengwa ndro, wadjibiwa, ukaye l'hôtel pvayo, itsuliana hakuu hakuu ne communauté comorienne, waka très, très, très réceptif. Voilà. Marahaba mendji, apvo pvanu. Troisième question, dernière, ngamdjo nika ma partenaire. I 2 ans, rifanya ze hazi zatru, effectivement, en 2013. Sha, ngam uka wendji kwadjaka uridjuwa, non, non, surtout média, parce que kana hazi zindji. Rifanye choix, rifanye hazi, hamwe ze procédures zatru, hamwe namna ya ukantsi, hamwe ntsi, de manière pérenne. Donc, kadjaka rafanya pub nyindji, kadjaka boka dasi nanyi hakuu hakuu, parce que kahandza ze ndrongo zikentsi ndro, sha, bese kamtsi au courant, sha randzi 2020, ngasi Farantsa, c'est une agence physique, Farantsa, Fontenay-sous-Bois. Donc, wendji kwadjadja wa visiter raha, sha ngasi agence physique. Donc, aye mdru diaspora ngudjo yapvo, hafanya ze signature zahe, hafanya ze paiement, enfin. Ndrongo pia ngazipvirao, mais Moroni wakaiho juzi, wafanya rencontre ne diaspora mwe agence yatru. Donc, apvaha ngarudjo shinda ridodji, wadjo mba ridodji buwa, ridodji onesa, parce que ngamdjo shinda nambe ka mashallah, ngasina équipe, hein, ndo yapvo ngasina 12 employés, ngasina 12 employés Farantsa, mashallah. Donc, ngasi capable apvaha rikentsi rwamba, rifanye zo rambao, rihamba ndizo rifanyao. Watsina kana ngarifanyao ndrongo za facile, facile comme ça. Marahaba mendji. Merci. Apvo ngamdjo renga ye ma questions sa nyentsi ze ma partenaire. Hamwe ye histoire, d'ailleurs, ngendjo hamwe programme ya réélection ya Monsieur le Président du CCIA. Exemple, juzi, apvo ngudjo zidjeleza encore plus, et quand Monsieur Ben Nakipenda Roche peut compléter. Merci. Ah, ouais, ouais. Ewa, salam alaikum. D'abord, sisi kandani unge mhono babi, marunda ya patana na événement inu ya i 2 ans. Pvanu, abarikeli na zamba, événement inu ntsi ya aida. Inu kalazimu ke de chambre de commerce, de ANPI, wadjo fanya ze ndrongo zinu, ilo d'ailleurs, yo mbawa za sirikali na wa kushuhuliana na ndrongo za privé, wafanye promotion. Waka pvanu i 2 ans kadja kanda ya huze e société yahe, sha kenda huze ila tout un écosystème. E marunda ya parihana ndo kale wo wa Komori walo Farantsa, warangu waka pvanu ngapvo expertise iliyo. Waka pvanu wakati mwindji zamba ka, ah, ilo kapvatsi ingénieur, o kapvatsi mdru kudjua, hazi kofanywa kutsoka fisure, mbahiri. Donc, leo Afrika iyo nde marunda hususwan ya parihana, ndo uonesa kana utaalamu, na pvanu tsi paka mdjeni, ndo djufanya hazi, ngapvo mtaalamu, ngapvo ma ingénieur wa muundo, ngapvo ma ingénieur wa contrôle, ngapvo izo pia wenge, inu i 2 ans yaka wagalia, ya onese le picha liliyo hapvaha mwe Komori, ukaya ze ndrongo izo pia, ze mbawa pia, za budo, na wotso waka budo la nyumba basi, sha ra upande wa Paris, ngizo. Ngariombao Mngu e prochaine édition, amba rekeni ida, Madame Aida hamba, ze wake, rekia ha wendji, ritsike ya haya she leo, sha leo rimshangiriye, ndro ndro hana izo rakarafanya djana, zi wasu. Apvo upande wa wadjeni, wa mlao ka, wakati leo kayo de problème za ezi construction, reka Paris, reka bâtiment, reka, hama reke Madame Aida hamba, yo kaya, yo harumwa kangwa, jalasi riredjeyi harumwa le jumba la biashara, kayo de mongoni, bashiri yadisa. Problème ya wadjeni wanu, ya ukaya pvanu ntsi yo kedji uka utajiri ka o wana wahe ntsi yo kwatsi matajiri. Na, kapvatsi mdru usodjua Dangote, wahe ntsi ya Niger, wao hatsofanyiwa utajiri, leo apvasa ngena sima, ngena hata pétrole leo ifanywa, hata ngui transformer mwe ntsi yahe, ahuzu. Donc, iyo nde picha la djuhandza harumwa ze ntsi zahatru. Rike, ma nationaux hauka heni ma ndjeni yadja pvanu yadja fanya hazi, e mapesa katsuba, yendeleya uka ikao nafanya, nde wala kana una iba. We mapesa pia ngasi redjei hula yaliyo, sha kana distribuer consommation kene fanya. Na wo, donc, richesse ya ntsi ndeka, e mapesa ngafanyao hazi ifanyao hari, mapesa yandjiao hari, rirumia wandru wa hazi wahatru, iyo ya lazima. Wenge fu upande wo, e sirikali, ridja mahadisi, ngariendelea toujours na réflexion hama ndiyo. Leo ngafika ye 2 ans, nana utsanganya neno wananya pia, kwa ngafika kwa, ngapvo shama la nyumeni, la tsanganya wandru wao pia, wanu, inu hazi yaniswa muda tsaini wa sibana, wao ndo lazimu kapvanika nomba ukaya rifanye harumwa forum, djo kama udu baina sirikali ne secteur privé, e problème ya commande publique. E problème yaho, e place yaho mashirika ya Komori. Harumwa le budo lahe ntsi, ra pare, ra majumba, ukaya, hama nde pare, zentsi zikofanyishiha mara wasaya, ya uka ngapvo part ya minimum, ya lazimu wake mashirika yahatru, yake muhali. Ekati katsoreka pia, rangu. Yo nde, Afrika yo nde mahala mba itsongezao leo, kudja na gibu, ya shinde ka hamdru afanye pare, ya hundre, ya patswa mapesa kwa mapesa kwa mdjia, ya patswa mapesa nde hundre ze matériel za lazimu, hama ndo wananya wasa, wale wadjeni wakofa, zuizo wakofa nimo, ende apara, aja apare ze matériel za lazimu, afanya ni ze hazi ya. Donc, inu, Afrika inu ndo mwando, Afrika ngamdjo waona tsena. Harumwa ile umva uwo, hauka ngaridjo re, ngaromba uka ngasi pvadzima, Madame Aida na Monsieur Nagibu nge mambu wahe liste ya hatru, ya hangu, rendao harumwa mashindano, ridjerike maulu rirenge chambre de commerce, apvo, yo nde mbawa ko, yo ngwadjo irenga, waendese, hata ridje imposer ka, e mazirika hatru, ngwadjo fanya dja kolasi, ngwadjo fanya, djekeli karikali ziono wakati mahatsa ila, kwa kuse kanganyi watoto misime, mia winga mtu hazi, wakati Mohamed Abdallah, ze pare zaka zafanywa, humu zifanywa ni shirika la Sukomori. Na mwishiliya. Ema na djana zafanywa, hadu sudjo fanya shenki. Abu duni sa, na tsira, leo tsena pvalo utaalamu mwindji, rahana hali. Apvo nge inu ndrongoo za volonté ya politique, ya hatru sontsi pia, la si secteur privé, le secteur public, rikentsi, rifikiri, eni ngosi, e mapesa yandjiyao, hari pvanu, riyazingare. Amtso mwishiliza mkaba ka, baina 2021 na 2025, au 2024, e badi wiyo, mtsu yo exemple, sima, tsundjila itswa, e badi yo injecté quelque chose comme 400 millions de dollars. Harumwa entsi inu, ya heze reka pare, reka majumba, e mapesa nganondo. Parce que wendji wadjeni ndo hadji kalo. Mko lise pare sfa, alhamdulillah, nashukuri. Sha idjo ka idjisa, enge, la side zifanyao, ngasina zila, apvo ngandzo tsena nga masharuti, iyo nde Mungu lisena ka lazima ritwali, ya kaya riwane, heni shirika likeleze eza lazimu, upande wa ilmu, ya ilmu tsa ilmu ngarwaona, kama na ilmu, reka upande za moyen, apvo moyen ngapvo, ze banki wa lazima risaidie, kwa mndru kadji, mapesa kaza, mndru katsulima, wotsi mndru apesa mapesa sha iyo ze banki, apvo nge izo pia ngandzo, wafanye recréer environnement ya upermettre, e wana wa Komori, warenge e mamlaka ili ngosa ka, e kadi ze, e ilmu ngizo, sha pvasa ndo créer ze conditions za uka mndru waswili, apvo ngaromba sisi lazima mndru ne sirikali, riwaswili harumwa zingo izo, e maha idjao, ranula ka ze 400 millions de dollars, djoka ukasi wali, ri continuer les investissements publics, undekado wa Komori, resifanya. Wassalamu alaikum. Allô ? Ah, mubaraka mendji, Monsieur le Président. Ngamdjo nda ratimizi question ya ACMC, ezi faida ramundra, c'est ça, hein ? Ezi faida ramundra. Alors, dans 2013, djwamba ritsi wana mbwana zindji, faida ra. Sha, ezi faida zidjwamba ukana déjà yo fierté, kama mndru hashindi ha djusu shirika mwe ntsi yahe. Ukaya si wandru razalwa pvanu, ntsi diaspora, ntsi mle chance tsi zalwa pvanu, wanyiza yapva watungu. Et yo nde faida handani ya hangu mimi unao. Et ya pvili ndo wa accompagner wanama, wadje washinde wahundre hata nyumba, wawahe, watsi wahe mali yahao. Ya raru ndo ukana nishinde ni participer activement hamwe développement yahe ntsi, hamwe économie.